Nyob zoo tag nrho tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg, no yog hnub no kuj yog hnub tim 19, 10 hli ntuj xyoo 2025 lawm. Zoo siab rov qab nqis ntau lub sij hawm tuaj ntsib rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg vaj caj sab tas me, qee tso me lub sij hawm muaj nuj nqis lug koom kuv ib pliag tom ntej nuav. Kuv yuav tham txog ntawm Tsheej Muas yuav moog nrhav ib tug laug yawm Nyab Laj moog has Tsheej Muas rooj plaub rau tom qeeb sab lawm no na. Kuv yuav muab qhov no txhob txhais ua qhov kev laug lub caij lub nyoog tuaj rau peb cov nam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tug. Ua ntej no no ces kuv yuav tso me me ntawm Tsheej Muas nws ob peb lo lus uas yav thaum nws tau nyob live tom Facebook no yom, peb mloog tau nws cov lus hab nws ceeb toom tuaj rau peb cov tub tub cuab rau tej nam tej txiv nyob tom vaj tom tsev, tshwj xeeb tshaj plawg yog peb cov tub nyob saum lub ntuj online no, tsis txhob moog muab Tsheej Muas hab Ntxawm Faj ob tug coj moog kwv nyiaj, txhob moog txuag ua nyuj sib nrau rau saum nuav no na yom. Tsheej Muas ceeb toom ob peb lo lus tom ntej no hab peb mloog tau cov lus ntawm Tsheej Muas nws tau hais tawm tuaj hauv nws kênh live nyob rau tom Facebook na. Nej twb poob npaum no nyiaj, yog kuv swb ces koj tau npaum no nyiaj, nej txhob li ntawd na. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg no yog ntawm no no yog Tsheej Muas nws cov lus nws nyob tom phiên live na nyob rau sab Facebook. Nws yeej ceeb toom tas peb cov tub tub cuab tsis los rub nws cov clip video coj lug tham ua dlog ua dlej, tsis los muab Ntxawm Faj hab Tsheej Muas ob tug coj lug sib twv nyiaj, tam sim tus twg yog tus yeej. Txhob coj lug txawj ua nyuj ua twm, yuav coj lug sib nrau saum online no no yom. Tsheej Muas nws hais kuj yog los mas, teeb meem ces ob tug teeb meem na, nws peb cov nam cov txiv nyob tom vaj tom tsev ib txwm puab hais teeb meem twb tsis yog peb teeb meem, yog vim li cas peb sib moog muab puab hais no na yom. Tab sis peb yog ib cov tub tub cuab ces peb yuav tsum tawm tuaj hais raws li peb txuj kev xav tso rau saum lub ntuj online no. Yog tus twg xav mloog no los ho mloog, tus twg tsis xav mloog no los ho puas chawj nyob nws saum lub ntuj online no xwb no los mas. No tas peb neej nyob no mas koj tham raws li koj txuj kev xav, kuv tham raws li kuv txuj kev xav xwb, tham ua qhov kev kawm, tham ua qhov kev laug lub caij lub nyoog, tham ua qhov kev hloov tswv yim rau peb txhua leej txhua tug xwb no na. Yog cov nkag sab lawm no ces tej zaum tsis xav li cas, yog cov tsis nkag sab no mas tseem cav tuaj tsawm tsawm tshe tshe peb tas peb mas tsis txawj nyob li, luag teeb meem peb coj lug ua rau peb teeb meem, hab tsis tas li ntawd peb los mus txhawb luag cub hlawv tawg kom luag cub hlawv tawg cig luj hlub mus xwb. Qhov no yog qhov kev kuv xav tas peb tsoom nam cov txiv txhua leej txhua tug, yog peb pom xeeb tuaj saum lub ntuj online no lawm, vaj caj sab tas peb tseem thooj sab koom ntswg, peb tseem muaj txuj kev sib hlub sib pab, peb tseem muaj txuj kev uas yuav ua li cas no los tsuas yog peb tuaj saum no hloov lub tswv yim, hloov kom koj, hloov kom kuv, peb txhua leej txhua tug hloov pauv peb lub sab ntswg, peb rais mus ua ib tug neeg zoo xwb no na mas. Yog ib tsoom txiv neej tsa tsoom phooj tsoom ywg, xwb kuv kuj hnov txog ntawm ib sob lus hais tas Tsheej Muas yuav moog nrhav laug yawm, yog laug yawm Nyab Laj no na. Vim yog peb Moob yeej muaj ib co moog kawm ua laug yawm los yog kawm moog rau tus kwv lij choj no na. Moob mas yeej muaj, Moob mas cov kawm txawj kawm ntse yeej muaj, tab sis mas xws li lawv li Tsheej Muas nws cov lus no mas Moob mas Moob yuav nyiaj kim heev no na. Moob yuav nyiaj kim heev hab Moob ib txwm yog Moob lawm ces lub Moob lub sab nws yeej tawv tsis tshua dlhau li luag mab luag suav no na mas. Ces Tsheej Muas nws xav lug xav moog, nws xav lug xav moog lawm, nws yeej yuav nrhav Moob no tab mas Moob yuav nyiaj kim heev no na. Hab tsis tas li ntawd yog Moob lawm no mas Moob lub sab tsis tawv, vim yog peb cov nrab mam saum no no yog ib co nrab mam uas muaj caij heev lawm, ces ua rau Moob lub sab tsis tawv ces tej zaum rooj plaub no tej zaum nws yuav tsis raws li yus lub sab xav no na. Ces Tsheej Muas yuav kom nrhav ib tug laug yawm yog Nyab Laj kom luag yog luag lwm haiv neeg lawm, ces luag tsis paub lus Moob no los yus li mam txhaj txhais lus Moob, li mam nrhav ib tug tib neeg txhaj txhais lus Moob rau hab no na, kom luag ua raws li txuj kab li kev cai, kev cai lij choj xwb na, li tsis yuam rau tog twg tsis kuab yuam rau tog twg no na. Qhov nuav yog qhov kev kuv xav tas Tsheej Muas nws xav li nuav kuj yog ib qhov kev tseem ceeb. Yog peb Moob no mas lawv lub sab tawv tsis dlhau na. Peb Moob no mas piv txwv li yog Ntxawm Faj tuaj txug pum Ntxawm Faj quaj vij vaj vij vwg mas ntshe tej zaum Moob yuav nyoog, tej zaum Moob yuav tas ua tus ntawd tuaj thov lawm ua li ntawd lawm ces puas chawj lawm mas no na. Ho yog mus rau luag Nyab Laj no mas luag ua ncaj nraim li txuj kev txuj cai xwb, luag paub li cas luag ua li ntawd xwb, luag tsis tas paub koj yog leej twg li na, luag ua hum txuj cai ces tag xwb no na. Ces qhov nuav yog qhov kev Tsheej Muas kuj txav txim sab mus nrhav laug yawm Nyab Laj no na. Qhov nuav kuj yog qhov kev cov peb soj ntsuam tom qab nuav. Xws li nag hmo kuv kuj tau hais ib sob lus tas Tsheej Muas ob tug rooj plaub no no mas yuav tsis yooj yim li peb txhua leej txhua tus lub sab xav. Vim yog Ntxawm Faj no mas nws tsis tau yog tus yeej, tab mas nws yeej txav txim ntawm nws tus kheej tas nws yeej yog tus yeej 100 feem pua lawm no mas. Hab tsis tas li ntawd tsis paub tas Ntxawm Faj puas xab nyiaj rau puab cov tub ceev xwm nyob ntawm lub nroog me me aiv ntawd no na. Yog Ntxawm Faj mus xab nyiaj rau ntawd lawm no mas tej zaum rooj plaub no puab yuav muab txav ua tej nrab ob leeg tuav teg ua phooj ua ywg xwb no na. Tab mas txuj kev sib txav ua phooj ua ywg no ces Tsheej Muas yuav tsis kam no na. Yog Ntxawm Faj yog tus uas tau hais ib co lus dlev lus npua nyav hab yam sab kawg nkaus rau Tsheej Muas nkawd daim txiv lawm. Twb vim qhov nuav mas ua rau Tsheej Muas nws puag koob puag npe, ua rau nws puag nws lub koob meej, Qhov nuav tseem nwg nrhav txuj kev ncaj nceeg txhim khu nwg lub meej mom xwb. Tsis yog puab cov tub ceev xwm cov nom cov tswv nyob hauv lub nroog me me aiv na puab muab txav hauv tub nrab no mas Tsheej Muas yuav tsis txaus sab mas Tsheej Muas yuav ncaj qha rov qab ua ntaub ua ntawv moog rau tom theem qij sab lawm xwb, moog rau nrog Xeev lawm xwb no na. Ces qhov uas moog rau nrog Xeev no no mas Tsheej Muas li nrad laus yawm no na, li nrad laus yawm ua ntaub ua ntawv khov kho, foob kom nto luag saum ntuj no los mas, foob kom muaj qhov tseeb qhov cuav, foob kom meej meej has tas tom qab no tsis xob muaj tej tug tib neeg zoo li nkaus li Ntxawm Faj Nuab lub ncauj a naj nub tuaj tsaws lus dliv lus npua saum nuav los luag tsis quav ntsej no los mas. Qhov nuav yog qhov kev ua rau neeg ntiaj teb, ua ib tug qauv tsis zoo rau neeg ntiaj teb, ua ib tug qauv tsis zoo rau tej tub tej nyuag tom qab no. Qhov nuav tej tub tej nyuag puab mloog tag lawm puab kawm tom qab no puab xyaum li Ntxawm Faj no na. Ces Tsheej Muas lub hom phab no mas xav kom ua hlo Ntxawm Faj tshooj Facebook tshooj TikTok tuag moog kom Ntxawm Faj thim xav kom Ntxawm Faj ua neeg zoo no na. Tab sis mas qhov nuav no mas kuj yog ib qho Tsheej Muas nwg lub hom phab. Qhov ntawm Ntxawm Faj nwg lub hom phab no mas nwg tsis nyoo swb ib sim neej li na, nwg tsis nyoo swb ib sim neej vim nwg yeej khav nwg yog ib tug neeg muaj txag nplua nuj, nwg yeej khav tas nwg yeej yog ib tug yeej 100% hab, nwg yeej khav tas nwg yog ib tug puj nroj puj ntsuam luag tuaj txim txom nwg hab xwb, nwg yeej khav tas nwg yog ib tug qos puj ces luag yuav saib nwg ua ntej, luag yuav tsis hais tas muab nwg tsuj hab no na. Ces qhov nuav yog qhov kev tab tom nyuaj na, yog qhov kev nyuaj kawg os. Kuv yeej ntseeg lawm tas tej zaum moog rau tom theem sab, moog rau tom Nyab Laj lawm xwb no mas tej zaum luag yuav txav plaub txav ntug yuav nyuaj zog na. Ho nyob hauv peb cov nroog no mas tseem tej tub ceev xwm los yog tub ceev xwm Moob xwb na, tub ceev xwm Moob xwb. Ces qhov nuav yog qhov kev txav plaub txav ntug yuav hais tas tsis tshua haum rau ob tog no na. Vim Moob hab Moob xwb no mas puab yeej xav tas cia mej tuav teg moog tsev ua neej xwb no na. Ces qhov nuav yog qhov kev Tsheej Muas li tas Tsheej Muas nrad laus yawm yuav foob moog rau tom Xeev na, foob moog rau tom Xeev, foob moog rau saum theem sab, kom moog rau hauv tseeb tseem yog luag cov tub ceev xwm Nyab Laj luag tej nom tej tswv yog Nyab Laj lawm, ces luag li muab tau qhov kev ncaj nceeg rau ob tog no na. Ces yam nuav yog ib yam xav kom peb cov nam cov txiv cov phooj cov ywg kom peb paub hais tas ob tug rooj plaub no tsis yooj yim li peb txhua leej txhua tug lub sab xav. Hab qhov nuav qha tseeb tuaj rau peb txhua leej txhua tug hais tas Ntxawm Faj los nwg yog ib tug khab khab theeb hab ces cia Tsheej Muas ua kom kawg hab no na, Tsheej Muas ua kom huv av nto plawg saum ntuj hab seb Ntxawm Faj nwg puas thim xav hab no na. Vim txhua leej txhua tug tshwj xeeb tshaj plaws tag nrho peb tsev neeg Moob na, tug twg los yeej hais tas Ntxawm Faj yog tug txhaum 100%, vim Ntxawm Faj txhaum ntawm Ntxawm Faj lub qhov ncauj xwb no na. Lawv Ntxawm Faj tau hawv ua ib co lus dliv lus npua nkaus nkaus xwb mas tsis muaj tus xav tuaj mloog li no na. Qhov nuav yog qhov kev xav kom Ntxawm Faj thim xav hab. Tab zoo nkaus li Ntxawm Faj tsis tuaj mloog leej twg hais li os. Leej twg tuaj ntxuav txug Ntxawm Faj, Ntxawm Faj muab tsawm muab tshev tam sim xwb no. Ces qhov nuav yog qhov kev xav kom peb txhua leej txhua tug, peb yuav tsum soj ntsuam taug lw tom qab no seb ob tug rooj plaub no nwg moog zoo li cas rau li cas. Peb cov tub tub cuam peb yuav tuaj soj qab taug lw ua ntu zug coj lug tham pub rau peb cov nam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tug mloog ua ke hab no na. Yog ua tsaug rau ib tsoom niam txiv keej tsa tsoom phooj tsoom ywg, peb mam sib ntsib dua rau zaj qhib tom qab no, ua tsaug ntau.